vinaka na sema tu mai na yakavi ni vakadromu nikua. Ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Ena veitokoni ni kabani totoka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. E au, ena noqu moni. E au, Mikaela Bula. E gode Mesi Kakaya. Via sa bula re. Ai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, tamani. Vinaka vakalevu, sa mai cava tu na macawa, ena macawa vinaka ni qaravi itavi, macawa mamarau. E, au lekaleka mai na macawa qo. Baleta niu qai tekivu tu ga na Tusiti. Tusiti ga, Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka nikua. Na, ia keimami holiday mai Argentina. Alright. Na vuku ni kena marautaki na kena cabeti tale na ikatolu ni gauna na vatavata ni fainala. Ena yabaki oqo. Vakabula tale vei kemuni na sala 14, loma ni lori, taxi, minibus, motoka vakaitaukei, motoka saumi, vei kemuni na sema tiko mai vale, ena noda veikoro vakaviti, ni sa bula vinaka. O ni kidavaki ena dua tale na wase ni gauna ni vakaroro sobu na Boeing 747-400, Vakadromusiga Airways. Dina sara, mai cava tale ga nikua na nodra vuli na gone, dina sara. Ni yada tale macawa, ni qaravi itavi, nuitaki ni marautaki toka. Weekend. Macawa qo, ia, ni baleta ni a qaravi toka mai kina na lana. Dina. Sa mai cava tu nikua, siga marau tale ga nikua, baleta ni ra qito toka kina na luveda, e? Right, right. Ia, vakatale kina vei kemuni kece sara na ituvatuva dau ni veisusu. Nuitaki ni marautaki tale ga na macawa ni qaravi itavi. Sa mai cava tu nikua. Ia. Vuqa na soso e gauna sa tekivu sara tu ga qo. Dina. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Tubuna. Io, totoka oti tale ga na vu ni veiqaravi. Jakete tu qo, ka makawa ga, ka ga ni katakata ena gauna ni batabata. Gauna ni batabata na ka ni katakata, qai vakasamataka tu na draki qo. Sipadi baleta ni meteresi tale ga o koya. Sa dina, sa dina. Tu na loma qai vakanuinui vinaka tale tu ga. Ali, vinaka vakalevu sara na yaco mai na yakavi nikua. Io. O ni sivi tale valai? Siviraki, siviraki. Ia, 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 koti tale vale. Totoka na nomuni buni. Na noa keirau veiqaravi tiko ke sava na yakavi. Na Vakadromusiga, mate ni aua, na Mailoli Kilola. Keitou sa vuka mai na message na Jane's and Hair Salon. Dou bula vinaka na kena staff. Dou bula. Jack and Jane. Jack and Jane. Jack and Jane Hair Salon. Ia, dou bula vinaka na kena liga ni veiqaravi totoka. Matau na veikoti, matau tale ga na kena caka na ulu. Right. Na veitaledi so, e mo ata vata rogo toka na gone yalewa ko tiko na noa. Awa. Kemuni vulica, kemuni vulica. Qai tukuna o koya ni sega ni vulica. O koya e dau veikoti na marama na tinana. Sa dina, vakaveikoti mai? Io. Rau le rua ga rau dau veikoti tiko ena loma ni hair salon ya. Right. Toka vakaoti na nodrau veikoti. Io. Sa bukalai sara ga. Na message vuka mai ya ni vinanumi ke, au sa qai vakasara, o lai, o tiko i loma. Sega ni mera mo koya, sega, au pasi mai. Au pasi mai, au rogoca na domomudrau ke sava. Oti sa mai ni dede vakalailai. Sa dredre tale mo koya. Rau vei na drau kena, kena ibalebale tiko i loma. Au vakasara ni qo, o wela. Tukuna o koya. E drudru, e drudru. E warai ni wela. E were cake na vakalada. Okay. Sivira ke vakalada na dela na mudre. Totoka oti, e vaka me qai rairai me level vata sara na uluna. Kena, e dua, ne? E da, e rau level vata, vaka me. E da, me rau vinamiti liu. Sega, e, vaka me sa, baleta ni tubu tiko, e, keda tubu tiko, na uluda e tubu, so na gauna e tubu siviti ira na uluda, so na gauna e, sega ni seru, so na gauna ka ni Vakatau tiko na idavodavo iko davo kina. E, donu vaka, donu vaka. Vababa, se vatoboicua, kila? Right. Io, ni davodavo qo i muri se vababa. Vatadre cake. Ena vakatau tale ga ni rairai vinaka na uluda. Au tubu tale ga au. So na gauna dau vakila na. Dua na gauna ya, iko sa. Dreads. Io. Dreads, da sara tu ga. Laki dubini na koro. Io. Io, na gauna. Au vakasamataka sara ga na gauna ni Mike Show. Gauna Seni Saloma, e? Na Seni Saloma. Right. Dua na gauna ya vakatau na painapiu, e? Kila ko me vakatau. Io. Vakatau ga i loma qo. Tasi tiko i sau. Ena cava na kucukucu? Painapiu. Side cut, flat top, leave the back. Na mataqali kucukucu. Oi. Iko tale mo kucu vaya? Sega. Tukuna o Esava, me tasi vori. Me vaka na ma kucu. Tasi vori, me u resign. Me vaka ulu cavu. E, recruit. Vaka me recruit. E rawa sara. Dua na ka vinaka kina na koti lekaleka, sega tale ni o qai lomaleqataka nomu gel. Io, na ka dua vinaka tiko ni mo na koti lekaleka. Se mo vakatotolo ni dua na vanua, mo qai brush-taka na ulumu, se mo raici iko tale, io, sa sivi tiko mai se. Take off. Ia, sa qai tiko mai ga, au sa qai vinakata. Au sega ni tukuna mo kucu vaya. Ia, o marama tau, o keratou na wekada tu na vasu, keitou mai na koro levu na vasu, keitou dau vodo keria. Ni ra dau vodo keria vaqo na brush tu i na taga. Baleta ni sobu vaqo koro vou. Brush tale vaqo. Right. Ni ra uludra e se, io. Ia, o marama tau na gauna qo na ikava tiko na. Na ikava. Tukuna. Na ikava tiko na taga. Ko ni dabe ga valai vaqo. Ko me tu cake mada ga e taubale, vakila na cagi. Seru. Toka vinaka. E, vakavinavinaka. Tovo vakaviti. Au a rota. Rota, rota. Kemuni na luveda ni na vakaitavi tiko ena siga ni mataka. Siga bibi vei kemuni, vuqa era fainala tiko na vei zones. Duidui zones, ratou na West, ratou sa fainala tiko na macawa sa oti. Io. Na macawa qo na siga Vakarauwai, ena qaravi kina Eastern Zone. Io. Qo ena qaravi tiko na HFC Bank Stadium. Mataka. Veisusu, io. E tubutubu dau ni veisusu. Gole ni vakalevulevu laki tokoni ira na luveda. Right. Vakatale kina vuli oti. Io. Ena vuku ni kena cuqeni tiko, nodra support-taki tiko na isausau vou. Donu. Era sa tomana tu na mawe ni yavamuni. Right. Ena siga ni mataka. Vakatale kina Southern Zone tale ga. Mataka. Qaravi tale ga ni mataka na kena fainala. Donu vinaka, na rara ni koronivuli Suva Grammar, na qai sema tiko mai kina. Ena Viti FM, ena kena itaba, kena iyaloyalo so, kena macala. Ena siga ni mataka. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei kemuni tale mai, ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ni bula vinaka tale turaga na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, dua tale na yakavi ni batabata. Io. Tomani tu kina kena itavi, rogoca tu ni tu e adi na final ni Eastern Zone. Right. Ni cava ga mai na final ni Eastern Zone, na CFL Gratitude Concert ena bogi tale ga ni mataka. Woo! Siga levu, tiko mai siga levu. Oh, na 3 na kaloko na yakavi, ratou sa na vakatara tiko kina na Back to Front Band. Oh. Mata band mai via. A sobo, na mata band ga ko manager-taka tu iko, na mani showcase. Io. Era in-house band vei kemuni na wekada. Era veiqaravi tiko kina, era vakatasuasua tiko kina, se era veivakamarautaki tiko kina. Io. O ira ga era cakacaka ena kabani qo na CFL. Donu vakavinaka, donu. Rau na vakaitavi tale ga kina o rau Mikaele Qalobula vata kei Aci o Demis Kakaya. Right. Rau na tiko tale ga ena dela ni stage ena vuku ni veivamarautaki. Sega walega ni rau kabukaburaki, Io. Era dau laga sere tale. Donu vinaka, vata kei mataqali Makra Sekiseki, vakarau tiko me keitou na qai lai vakatara yani ena siga ni mataka. Na talent tu vei keda, e rawa ni vurevure ni lavo. Dua da raica qo na qito, siga oti qo na qito soka, Lamine Yamal, Messi, Ronaldo, levu, e tu vei ira na talent ni qito, era sa millionaire tu na gauna qo. Na talent ni laga sere, rawa tale ga ni da vakayagataka vinaka vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. E tiko vei iko na talent, kakua ni vunia, vakayagataka vinaka. Ena rawa tale ga kina vei iko na roka ena vuku ni nomu bula ena veisiga ni mataka. Tou na vakabula vei iratou na ilala ratou sema tiko mai, na Draw Blade. Qo na vale ni veikoti mai Lami. Tasi viraki mai kina na delana cecere qo mai Makoi. Tasi viraki mai Lami ena yakavi ena noa. Na vakabula tiko yani vei Noa, o Peti, o Sula, vata kei Bill, ratou cauravou iTaukei, ratou veikoti tiko ena Draw Blade. Na Draw Blade e taukena tale ga e dua tale ga na cauravou iTaukei. E nona na vale ni veikoti ya. Qo ratou mai veikoti tale tu ga ena soko, na qito levu ni Marist Sevens. Koya vakayacori ena HFC Stadium, e mai dua tale tu ga na nodratou buci kea. Eratou tiko na nodratou vale ni veikoti mai Lami. Na vakabula tu yani ena loma ni vale ni veikoti kei ira kece sara era koti kina ena yakavi nikua. Na veika bula taucoko e na noda vuravura. Right. Drau bau kila na manumanu se na ika bibi duadua ena noda vuravura? Qitawa. Qitawa qori na kosakosa. Okay, vakani vuli vei keda na ka nikua na blue whale. Oh, blue whale. O koya na largest animal ever known to have lived on earth. Qio? Na manumanu levu duadua, ka lailai ni qio. Oi. Ka lailai ni qio. Right, right. E 30 na mita. Io. E sa tautauvata ga ni 98 na fiti na kena balavu. Right. Vaka tale ga kina na kena bibi e 200 na tani. Sa dina? Io. 200 na tani. Wasewase ni dua vula e dua na raisi ni dua na vula. Alright, io. Na emena mada ga, io, e bibi na emena, e mamada na dua na elefaniti. Kevaka emena, kemuni rawa ni dabe tiko kina? Sega ni rawa. Sega ni bibi na emena, e mamada na elefaniti. Qai vakasamataka. Na tamani emena levu ya. Qai bikai iko na emena. Wow! Sega, me qai tavi au mada ga, au me qai tavi au, tamani tubu ya. Ke bikai Mikaele na emeni manumanu levu qo. Sega. Ha? E maca na wai ni yagomu. Sega ni maca. Ni na bika ya, au na qai drodro mai. Au na qai drodro mai na emena ya. Au na qai va, mo, e vica na bibi ni emena? Na emena e tukuni e 20 na tani. 20 na tani, sa na uto, io, na uto e vakatautauvatataki kei na dua na motoka lailai, ena kena ka levu. Dua na motoka lailai. Ha? E sa bau vakamata ga ena bibi ni uto. Io. Ena veve 400, 400 na 800. Io sara, e? Totoka. E, mena ya, kevaka qai bikai au sa koya ga ya. Oi. Ya. Dada na lori, dada na lori. Sa, wa! Taya. Bro, windscreen na wiper me toso, toso na wiper, toso tu ga. Up and down tu ga na wiper ya, kevaka loma ni motoka. Qai ti lamata cake vaqo na binika sa rogo, rogo sega. Io, sega, au sa level vata ga na qele. Io. Sa na level vata ga na qele. Ia sa. Rabaraba sara ga. Io, e ka rogo ni dua na tiki ni palai. E sa bau bica sara ga. Kevaka na elefante mada, kevaka sa mada na ose. Io. Manumanu lailai. Right. Elefante manumanu levu. Io. Ke sa vaka tu ya na vaka na bibi ni dua na elefante levu, sa qai. A rerevaki sara ga ya. Ni, a tamani kalivu sara, iko. Qai vakasamataka me a darai me mai waitui. Io. Ke vakasamataka me a darai me mai waitui. Io, me qai darai me mai waitui, me qai dabe tu marama tu, na dau baravi. Vakadua, waloka. Io, sega, me dabe, me vako, ke dau marama tu, sa tubu. Io. Oh, wa, a sa. Io. Vakadua bula sara. Vakasamataka mada, me da vakasamataka mada, raica yaloyalotaka mada ni sa na toso tu i loma ni wasawasa, e? Io. Totoka mada, mada. Vakadua, bera tale tu beka, e? Io, na imena, me qai vaka na gata, e? Me veidoleyaki. E sa bau vakarerevaki sara ga. Na mai leqataki ga o ratou bati ni waitui. Sega ni macala na qori ka tagane se ka yalewa. Male or female? Ruarua. Sa dina. Ruarua. Tagane yalewa. Era ka levu. Sega, rau sotaka sara vakalevu. A? Io, vakadua. Rau sotaka sara vakalevu. Aya, o sara ga ya. Io, ni levu na, vakacava na manumanu ya, vaka me tu na donu, e? Me tu ke o moqe kidacala. E tu i waitui. Io, moqe kidacala ina sova, ina sese, sa. Na imena sa tu i matanidarava. I katuba. Woo! A? Sa na dere kece. Ai, dua sara i Spain. A? Ai, dua sara i Spain. Ia, sa vakabauta ni dua, mo ni sa lai kauta mai kina na nomuni milioni. Ia. Ko ni a wish tale tu na noa, me nomuni. O raica tiko na veika o tukuna tiko na noa, o mani lai vakasamataka tale tiko i vale. Vakasamataka kina vakabibi. Sega, nomu sa tukuna kemuni, mo ni sa mai Viti. Ia. Mo ni sa gole i Spain, se Argentina, me na vanua me ratou sa na offer-taka mai vei kemuni ni lavo ya. O kemuni na toka i Thames, ira na marama, vaka me dua na ka bibi toka na ilavo. Boy, o. E ka bibi vata mai na ilavo, i Mikaela, na doma bula tu i dela ni vuravura qo, na kakana, na ka kece tu qo. Na ilavo ga, na vuni mai dabe tiko na ilavo. Io, sega. Io. Au tukuna ni keirau sega ni vaka me keirau vakaukauataka me keirau via lako, e. Ia, keirau tukuna ni vei kemuni ni via lako, tukuna kemuni same time. Sa lako. Toso. Sa biu na veika tu. Opportunity, ya, na opportunity. Right. Vaka kemuni dau balebale rawarawa na ilavo levu. Sega, au na lako ya, au na qai laki vakailavotaka mai na noda matanitu loma ni Viti. Wow. Na matanitu loma ni Viti. Au na lesu tale mai na dua ga na, ia, na dua ga na noqu radio station ga vakataki au, kemuni na qai mai cakacaka. Oi. Dau tekivu mada mai na masi Anikana. Right, tekivu mai ra. Ia, tekivu mai ra, mata mai ra muqi. Ni vanua ni kacikacivaki, se kena levu na cava. Era sa qo ni promote. E, vaka keda, vaka me daru cleaner, daru tekivu cleaner. Iko na, mata iko na situation ni iko na dabe TV. Dabe TV. Kemudrau, drau cakacaka, drau oca tu ga veisiga. Wow, iko vaka mo tokitaki keirau. Io. Baleta kemudrau tu vakarautaki au. Sega, au qai vakasamataka tiko na noa, se ra marama tina. Io. Ira dua na ka era dau vinakata me dau tiko na ligadra na ilavo. Io, kemuni ni vakamarautaki keimami tiko ya, baleta dua na ka mada ga qo vei keimami na self care. Right. Kemuni gole kei na ka kemuni caka vei keimami. Dina sara. Na, vei keimami koti. Right. Ka neimami sulu. Io. Ka vaya, vakamarautaki na noa tiko na veigauna taucoko. Sa na faya i Spain, i Brazil, Argentina, na bati moni sa na tuva kina na cava na kai? Koula. Charcoal. Charcoal, e! Guys, ko ni maka sa loaloa. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with Viji and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. O tati ni wasewase ni Dredre. Hey! Siga nikua, me toka vinaka na Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Donu vinaka. Kena dau digitaki tu mai na Viti FM. Right. Veikidavaki tu yani vei kemuni kece sara, sema toka mai ena 92.5 FM, 92.6 FM. Vei kemuni tale ga na luve i Viti ni sema tu mai vanua tani. Donu vinaka. Ena vuku ni nomuni vakavolekati kemuni tiko mai na noda vanua. Right. Kena veika e yaco tu kina, vakatale kina na kena sagai tu me taluva na wawale. Dina sara. Na galili. Io. Vuqa era tu galili tu, era tu mai tai tu, e qo na vuvale. Ena vuku ga ni kena vaqarai tu na bula vinaka vata kei na na kena vailavotaki tu na noda vuvale. Right. Eda tu yani qo i Viti ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale tu ga vei Melina Yacalevu kei na vuvale, vakabula tale tu ga ena Sun City, mai Taveuni, vakabibi tu vei Chaudhary. Right. Robin Chaudhary, o Nani, kei ratou na liga ni veiqaravi mai na Sun City, eratou veitokani voli mai ena bogi nikua. Cava na noda vanua Bene Jare. Na turaga sema tu mai na Viti FM mai Amerika. Bula vinaka Bene Jare. Nikua, na gole sara tiko o koya ena dua na kava barrel. Vakabula tiko yani vei ratou na vuvale na Tui Dawa. Na Tui Dawa Youth Club, qo mai Koro, mai Nasau. Na vakacuru tiko na nodratou kava barrel. E yakavi sara ga qo, vakabula sa tekivu sara tu ga qo. Ena Seafarers Hall e Suva, mai na 5 ki na bogi levu edaidai. Kei na 12 na kaloko. Ratou na vakatara tiko na voqa ni Delai Dokidoki. Vakabula tiko yani vei Bene Jare ena nona igolegole tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Levu era via rogoca tiko na sere ya, ko na maumau na noqu dina. Right. Ia kevaka o na gadreva mo na rogoca me ratou lagata sara ga na voqa ni Delai Dokidoki bogi nikua, ena Seafarers Hall e Walu Bay, eratou na tiko kina. 20 wale ga na dola, gunu, kana, ciba, me yacova nomu lesu tale i vale, marautaka tale ga na nomu rogo sere vou ena yakavi vinaka nikua. Totoka. Argentina, na nona wini, na nona yacova na fainala. Dua na vuvale vakawilika toka na nodratou vola itukutuku ena gauna livaliva. Eratou vakayagataka e 80,000 na dola na nodratou biubiu mai Argentina, me ratou mai sarava na qito. 12,000 na dola, dua na tikiti. Ratou na le tolu ya. Rua na cauravou, dua yabaki 19, dua yabaki 22, vata kei na nodrau ta. Levu ni lavo ratou vakayagataka ni oti e 14 na siga na nodratou wavoki tu i Amerika. Ni cava na qito ya, e 80,000 na dola. Vakasamataka mada na ilavo. Oti e va na yabaki, na qai caka tale na World Cup, e so sa tekivu keep ratou yani qo. Me ra yacova yani na wiliwili ni lavo ya. Baleta dua na ka bibi tu vei ira na wekada mai vavalagi. Io. Na nodra toso, e? Era dau vakamarautaki ira ni ra se bula tu. Dua gona me ra travel tu, e. Era vodo, a vo, kilai sarasara i ka. Vaka tu me dua na nodra bucket list ya. Io, vaka me na bula e lekaleka ga vei ira. Keda ni da toso va se qori valu se sede. Valu se sede. Io. Ko keda tale ga va na yabaki World Cup e sega ni dua lako tu vaya. Io. Sa rauti iratou ga na tiko mai kea me ratou dau tiko mai kea. Qai vakasamataka mada ga qo na raka, e? 27, yabaki vou. Sa na caka qo Australia. Australia, voleka tola. Vei keda, vole. Sa na se macala ga na cava tale qai mai vakayacori me voleka kina vaqo. Donu vakavinaka. Na balebale chance sara tu ga vei keda kevaka da via toso. Io. Ara ni da cakacakataki keda tu yani qo. Dina sara. Tu toso. Maroroi lavo, e? Toso. Tu sa na plan taka me sa na tu tovolea me sa tu toso. Io, toso. Qai dua na episode ni Dredre Ga Mo Cegu me sa shoot-taki sara ga mai na lomadra levu ni World Cup. Vakadua, o cei qai vakanumisega? Sega, vakanumisega mai kea. Sega, o kaya, dua na ka na nodratou tu vaka, e? Io, dina. E, o ta vata kei rau na gone, ratou sa lako vata. Na vakasama, sega, vata kei ni vakanananu e tu vei ira, e dua tani mai vei keda, vaka tu na James, keitou la, sega, walu sega, walu, io, so tale ka yang kina, e? Qai vakasamataka, na italanoa ya ena siga vakadua ni na yali mai vei rau na gone. Donu vinaka. Au qai vakasamataka, sarava kece na qito kece ni Argentina. Qai dau vakasamataka na gauna, dua na gauna ya na nona italanoa qo tamadra levu, e? Ni se ka lailai se o Nau mai vale, dau kauti koya mai na Disintoa, se cauravou lailai sara. Io. Qai sotava tale na yabaki sa oti na kena mada mai vakaitavi tu vaqo na Disenitoa. Donu vinaka. Na qai vakasamataka na gauna ya sega vakadua ni yali. Sega vakadua ni yali. Io. Vakasamataka tu na gauna ya se kauti o Mona na Disenitoa sarasara vaqo Ramli. Qai vica na macawa na yabaki sa oti, sa MC tale tu vua na Disenitoa vata ga ya. Io. A veiqaravi tale tu kina. Ena vuku ni duidui na vanua e biuti keda kina na Kalou. Da laki vakaitavi. Kena ibalebale na noda bula meda vakavinavinakataka. Io. Appreciate your life. Ni se tiko vei keda na icegu ni bula. Qarava sara vakavinaka na nomu itavi, o cei kila na vanua o sega ni tatadrataka tu se o sega ni namaka. O na rawa ni yacova na dua na gauna. Se vaka marama tau. Dina sara, dina taucoko. Na veika taucoko vei ira luveda, na veika era na vakamarautaki kina. Io. Dodonu meda na dau vakayacora tiko. Da vakauti ira tu mera gade i ke, gade i kea, e? Io. Baleta ya na tu vakadua na nona vakasama. Io. Ko gade tiko ta. O koya e sega ni mani levu vakadeutaka, o koya na gade tiko. Totoka na nomu sau. Gade tiko. Ala pa ni sau mo three in one. E tolu vakadua na sau. Io. E sega ni mai tolu na sau, e dua ga na sau. O, e dua ga na sau. Eratou kabi vata na tolu na kaukamea. Right. Io, ira na kena dau. Io, right. Kemudou dou sega ni dou kila na sau. A marautaka sara toka qo marama tau. Sa vakayagataki vinaka sara na nomu ilavo ni bet. Tou na qai bet tale na yabaki vou. Va na yabaki mai qo. Tou na qai dua tale na bet baleta sa na soko levu ni FIFA, e? Wale ga qo ceraka na dina. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda na yakavi vinaka nikua, marautaka tiko mataka. Momo Weli. Momo Weli, bula vinaka vei Momo Weli, na siga au sa raici koya sa mai vakaraici tu dua na motoka ena Quality Cars e ra qo. Right. Vaqo, sa Momo Weli, sa vinakata beka me dua na nona motoka, au sa vaqo Momo Weli, ko qai draiva ni taxi. Sega ni macala, na taxi qori, na kele roi vale se warai. Vakanuinui vinaka tale tu ga na soqo levu ni Ono Day. Ono Day. Qo na tikina vakaturaga Ono mai Kadavu. Ena qaravi tiko i Neru ena siga ni mataka. Right. Vakabauta ni dua na soqo bula, soqo namaki mai na veikoro ena tikina vakaturaga Ono, ka ra na tiko kina ena siga ni mataka. Na vuvale tale ga mai Bulia, na vuvale tiko kina mai Ono Kadavu. Na koro. Eratou tiko tale tu ga qo mai na koro. Eratou mai marautaka tale tu ga na vu ni soqo levu ni Ono Day. Right. Sota ni kina vakalevulevu na siga ni mataka. Na wiri yani vakaya. Ena CFL Gratitude Concert, Albert Park. Donu vinaka, nomu bilo ni yaqona, nomu sulu ni yaqona, nomu tanoa, nomu tavaleni, nomu i me kauta yani me da lai duavata. Sega ni saumi, dabe sara lagasere, Georgina, no. O Egi Vakaloloma, o Georgina se tiko mai Scotland. Oh, sure. Laisa Vulakoro, o Georgina se tiko mai Scotland. O Seru Serevi, o cei ratou, Sweet Sensation. Right. Kakua ni vakawelewele. The gang, the gang. The gang. Eratou na tiko tale ga. Sa vu ni dela mai vata kei na Tauvu Tribute. Ia, ena dela ni stage, mai na 3 na kaloko ena yakavi ki na 11 na kaloko ena bogi levu. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka bogi nikua, qai namaki keitou tale na yakavi ni Moniti ni macawa mai qo, o yau Mika Qalobula. Good morning. Demi Sikaka. Vinaka vakalevu sara producer, Snack Crackers.